le tuisun lam tla cun sun zirnak tla kan nei thei ih, kannih lam tla cu sun zir hi kan nei thei nawn lo. Ih kan thlen pek kha cu Thanksgiving kha hman dan kan thiam lo ih, holiday hman in kan hmang ih, kawhhran crusade vek kan nei bawk lo ih, kan um rei, kan um rei ih, kan umnak ram pawl ih thil ti dan kan cawng vivo ih, kan thiam vivo ih, cun hnaṭuan khal kan nei tam vivo ih, khati khan caan hi duh vekin kan thinlung ah duh hmanah kan pe aw cawk thei nawn lo. Cumi karlak ah hitawk tla hi ni thum zan in zan tla cu kan thawk zo si khaw. Hi sun zirnak tiang khal kan nei thei hi, thaisun lam tla kan nei thei zik hi lungawi um ka ti si. Kan zate kawh thei cu thil harsa si ding ih, sinain tuisun hmanah kha upa lungfim nu le pa year 10 in kan zir thei ih, lungawi um ka ti, ropi ka ti ih, cun tuiṭum ih kan thuhlawm awk dingmi pawl hi zapi ngai khal sehla, zapi hman paih taktak ding pawl tla an bang lo ih, kan ṭul thluhmi si khal sehla, hman taktak paihtu hi zumtu lakah hmanah a mal aw zet thei ding. Sinain himi hmangtu mi kawhhran member hi zet ah pali nga um bang uhla, Pathian cumi hmang cun midang pawl khal lo thluasuah vivo ding si. Thil cu simtu zirhtu an um ding ih, sim si lo, zirh si lo ih, mit zoh men ih dawtmi le cawn ding tla hi an um ih, cun anmah in kam hnih kam khat te mi an vun biak thazaang an vun pek ih, an vun cangvai ih, kiangkap hrang ih rak hlawkpi cih maw, thazaang ih rak la cih khi a um thei zet ti khi ṭong hlir rak si lo, ṭong lo khal in ih sawmdawl awk a thei, ti cak awk tawn a thei. Ih cule a poimawh zet cu tuisan Khristian tla cu zohṭhim dingmi a tam thei tawp in kan lakah kan umter ding hi a poimawh zet. Ih cucu cun zan thum kan khawm ih solo tla um thei ih, zan khatnak thiam, zan hnihnak thiam a ti, tuizan khal e hi. Sinan siapa tla hi hlasak a thiam men ding ti tiang ka ruat ih, a sak ta po hi nan sak thei vivo ih, nan siapa tla hi theih lo sual a thiam men ding ka ti rero ih hi. Ih kei solo voi khat in thei zo te zan ah ka sak suak thei ding ka zum lo ih, mi pakhat ka sawm ve lo la. Pahnih solo kan ti kei cu, ka ti khan i rak hmang ve ih, le zan khatnak kha thuhmaihruai vekin kan feh ih, mizan tuisun tiang kha hi private worship kan ti kei cu bulpak ih Pathian biak kan zir ih, hihi cabu khalah ka ngan ding ih, topic le outline ziangmawzet pawl khal kha ka ret cia thluh zo ih, cule CBNA khawmpi netabik kan nei Indiana ah khan ih nu, mino, pa tiin zirhnak hmun thum a um ih, cumi ah nu kha innsang thu zirh ding ṭuanvo kei in pek tikah, himi cauk kha cumi ah ka ngan ih, Pathian zaangfahnak tikcu khel tein ka ṭheh ah a cang ih, cule thuzir pawl tla kha cu, khawmpi thuzir pawl kha cu free in ka zem ih, culo kha cu khatin ka tlawnnak tete ah khan ka keng ih, khatin midang khan siar ve hai seh ti kha ka beisei. Uk 500 kan rak suah ih, rualpi hrekkhat cun uk 500 cu USA dinhmun ah ca kan siar nawn lo ih, kan khawng har zet ding ti tla in an thlaphan thu tla in sim rero ih, Pathian zaangfahnak in ka tlawnnak tete lawngah ka keng ih, tu hi khua ah cun uk 100 a tang lo hrawng si ding, uk 400 cu zumtu innsang ah a thleng zo kan ti kei. Cule hitawk ah a rit ve si ka ti, cauk phurh hi cu ka bek le te si. Curuangah uk 20 te lawng ka rak phur ih, kan daih lo tla si men thei nain rak theihthiam sak kei. Sinan uk 20 kan ti hi a hmang ngaingai tu hi paziat eh lam nan ruk si ding thei la maw? Sinan nan kol rengreng tla kha ṭha ih, ni khat khat cu nan siar leh ko ding ka zum ih, sinan ka lo ruah vek tla nan rak si lo thei. Ṭhan, pitlin, innsang ih Pathian thu nasa zet ih sawmdawl aw ih duh zetzet nan rak si ding ih, innsang Pathian biak khawm, family worship thu kha si. Pathian remti le private worship kha Nakum 2026 hi cun ka ngan ka zum ih, tufang cu CBNA Upa Sunday School hrang kha Bible book by book introduction kha ka ngan lai rero a si tikah cun khami ka ṭheh ta lawlaw lo le ka ti ih, cumi tuikum ka ṭheh thei a si le, private worship kha ka ngan kei ih, cumi cu thla 6 ah ka ṭheh ding ka zum ih, thu tampi ka khawl cia zo tikah cumi ka ṭheh thei si le, cooperative worship kan ti kei cu, cooperative worship, a bur ih Pathian biakkhawm kan ti kei cu, public worship tla hrekkhat tla an ti ih, khatin a bur ih Pathian biak kha ka ngan leh kei. Cule Pathian remcang a si le, bet duh, rem duh, rem khawm in a pathum in uk khat ah khan ka suah leh ke tiah ka ruat ih, cutin kan Laimi innsang tinah a thlen thei dan ding tla ruat khawm sehla ka ti. Himi tla hi 3500 deuh thaw cem ih kannih Shepherding Life Ministry ih suahmi uk khatnak si ih, khai kan ministry te khan 1500 hrawng kan tum ih, cu lo hmuahhmuah cu kan tel ve ding tiah innsang, kawhhran member innsang pawl ih pumpek awknak thawn cuti kan suah theimi si ih, tuizan ah himi thu hi kan zir tlang ding, family worship, innsang ih Pathian biakkhawmnak ti hi thil poimawh zet si. Cucu kannih innsang khalah kan innsang nakpi Pathian thu ih in ṭhangtirtu, in hngettirtu hi cumi si. Kan fale tla Pathian zaangfahnak in a tikcu kan khelh tiah ka ruat ih, kan duhthusam ih an pitling lo nain Pathian thu an hna, an thinlung ah a tikcu te ih kan thun vivo tikah Pathian in mal a sawm ih, tunah kan upa bik sangtu pasal fate nei cu mission ah an lut ih, cutin hna an ṭuan ih, damsung hnaṭuan ding pumpe aw an si. Cun cuih nau deuh hi a pathumnak ka ti kei cu upa lam in, hihi college kum hnihnak kai si ih, hinah Florida ah summer camp ah a volunteer ṭheu ih, tuikum hi a kum hnihnak volunteer ih, cumi ah cun middle school, high school tlawngta tete kha thla 2 sung an tuah, thla khat ah khan bur khat, bur khat in an thleng aw vivo ih a suak a lut kha. Cutin minung ṭum khat ah hin 400, 500 tla an lut ih zarh khat hrangah. Cucu group tampi ah an ṭhen aw ih, cun group khat kha an in a kilkhawi ve. Zing tho ih tho dah lo tla kha a kilkhawimi pawl thawh hlanah tho ih devotion a la ih, khatin devotion a tuahpi, ziangkim a timtuahpi, counseling a tuahpi, cumi hrangah camp hlanah anmah vial kha volunteer pawl kha 50 leng lo an um ih, cu pawl kha training zarh khat an nei ta. Cumi khal kha an hlawkpi, cule mi tampi an bawm ih, amah khal tetti a khan ih, kei khal in ka lungawi mitthli a tla ih, kan dungkum a feh ah khan thlarau hlo ka dil nain Pathian in in pe lo a ti. Cucu tuikum hi Bawipa pakhat tal thlarau hlo in pe ve aw ka ti ih, cutin thla khat a volunteer ṭum ah cun Pathian in thlarau hlo paruk a pe ve si cu. Cucu kei khal ka rel le ka ruah tla le hi ka lung a awi ih, cutin tuikum khal thla ziat si maw, tlawngkai kan bawk awk le a ṭul si ti tla in na ruat rero ih sia volunteer ding cu a um ih, a nau khal zarh hnih tal a run ve a ṭul ti khin a karh cia. Cule nauta bik lawngte hi tuikum hi Utah ah khan, Utah kha Mormon pawl ih hmunpi bik an center pi si ih, cutawkah an tlawng in mission trip an feh ding ih, cumi ah tla khan kawhhran tla thlacam a dil ih amah khal bawk ding a si ih, cutin, cule upa nauta bik hin ih tuihlan hmuahhmuah cun pastor na ṭuan ve ding maw ka ti. A nu khal a ti, midang khal in an sut, a pi le pu pawl khal in, ka paih lo, ṭong rero ka paih lo a ti. Pastor kha cu ṭong rero dingah a ruat si kei cu. Cule a ni tiah cun thusim lam ai in meeting kha, na pa te ti le meeting a tang ti a si ringring tikah pastor ṭuan ding an ti le ṭong rero kei ka paih lo a ti ih, business ka ti ding ih, Pathian hna kha phundang ka ṭuan thei si a ti. Pathian hna ṭuan ding cu a um si nain ziangtin ti kha lak lo. Tuihlan kum hnih liam ihsi khan khatin kei Pathian hna ka ṭuan ding a ti ih, cutin tu high school tluangten Pathian zarh a ṭheh si le Southern Baptist Theological Seminary ah khin Christian College, Boys College ti tla an nei, cumi ah Bachelor le Master cem in, kum 5 program pawl kha i direct a zuai ci tumi cutin, i cule upa bik lawngte cu hitin rel men sela. Pathian hnaṭuan si cu a ka paih cia lo, pastor fa si hman khin maca le phur a rit tuk hi a ti. A rel guai ko ṭheu i, sinain Pathian thu in hmin ve rero, hmin ve rero tikah cun zovek pasal ka nei ding ka thei lo. Asinain ziang ka ṭuan khal a si le Pathian hrangah ka nung ding ti kha thinlung ah unau li rundam an si. Kan lungawinak hrampi bik. Cuih tlunah Pathian hrang i nun le Pathian rem ding thinlung hi tu tiangah cun hnget zetin an nei hrih i ka lungawi zet. Cule ka nu ka pa tla in rak tansan zik tikah hin nan unau za in Pathian hna nan ṭuan thei a si le ṭuan uh. Nan ṭuan ruang nu le pa bawng mi tawbelh cawk thawn sung le khat rawl dil phah phah i kan rung um khal a si le cu, cucu kan lungawinak ding bik a si. Ziangahtile Pathian rem, Pathian hnaṭuan cu hi leitlun damsung hrang lawng si lo, kumkhua hrang a si ti kha in sim ṭheu i, cutin kan upa bik Reverend Lal Siam Thang khal Pathian hnaṭuan in um i, kei khal hitin full time in a um i, keimah hnuai in tansan zotu kum 27 in tansan i khal tlangval si, khuasungah hruaitu a si i, kawhhran ah mino hruaitu a si i, inn lakah a sim thei tawk um crusade tuah ṭheu, a sim ngam lo deuh a si le besak tahrat i saya ko sak i khat i um crusade tuahtir pawl a si i, cutin i kan nauta bik lawngte cu rundamnak a co nain natsia a neih tikah khalai kha cu miphar zo i zo awk le i beidon tuar i tuar kha a si i, cutin a beidon tukah zu le sa cia aw in cutin zu thawn in thihsan ka ti kei cu. Sinain ṭhal tlawngpi ah a pianthar pek kum 2 sung lai cu Pathian thu a lungawi in Thuthang ṭha sim ah tla in rak thlun rero dah zotu si i, rundamnak thu ah cun a him ko ding tiin kan ruat. Asinain beidonnak kha a zumnak i a ṭhang lo tikah a neh thei lo, a tuar thlang thei lo. Cumi tete pawl ruah ah hin si kan pianthar lawng a tawk lo ve. Kan ton dingmi thlemnak harsatnak hi maw neh ding khawp i cah kan ṭul a si ti kha. Curuangah si Pathian thu i kan siar a ṭul i, kanmahte kan siar a ṭul i, cun a bur i kan zir awk a ṭul i, kanmah tein Pathian hi kan biak a ṭul i, kan innsang thaw khalin Pathian kan biak a ṭul i, cun a bur i Pathian kan biak a ṭul reronak tla hi ti himi pawl ruangah hin si i, cucu tetti khang phah thawn innsang Pathian biakkhawmnak rah suah a si. Cun kan nauta bik cu i Laica hi nikhat hman kan zirh lo tlawng khalah Laica tlawng pita khin kan nei ṭheu i kawhhran in i cumi ah tla khi a kai man hrih lo nauhak lai. Innsang tokhawm i Baibal kha cang khat hnu cang khat kan siar tikah a daw tuk lawmmam i thla hnih thum kan siar ah kha cun a nui kawng hnau san in kha ti khan a rak a thlun hnel hno ve. Voikhat cu a Baibal cuhmi kha a nu in kan siar tlang ding a ti i, keimah te ka siar thei maw a ti. Cule ningzah a nei si, a ṭah ben si, amah ten a siar kei, a siar suak thei si lo le a ningzak ah ti khan a nu khin a siang lo. Nau, keimah thawn kan siar tlang ding maw a ti. No, keimah ten ka siar thei maw a ti. A nu cun a zaangfah a ṭah ding kha, a ningzah ding kha phang. Keimah ten ka siar thei maw a ti thotho tikah siar hen kan ti, a vun siar i a siar suak thei cu e cang khat. Kan mang a bang i min pahnih thum lai kan cawl i tihin kan zoh i kan hnih kan lung a awi i cucun khati khan kan siar i cule kei la khaikhawmnak ka sim i cu thusuh duh an neih le an sut i an thazaang tete ngahmi um si kam hnih kam khat an rel i khati. Nauhak lai rel theimi a mal, upat deuh le rel theimi khan tam vivo. Cutin ke kan kap tiah Pathian khalin thluasuah in pek. Kan tuahmi cu Baibal siar tlang a si, cun thlacam tlang a si i, cule hla tla kan sak tlang. Nu le pa i thiam lawng si lo, kan fale duhmi hla tla kan sak caan a um i, cutin Baibal siar, thlacam, hlasak tlang. Cumi pathum cu kan tuah theimi si, kan tuah. Neta lam cun siar te kha tawite kan tuah ve ti khati khan. Cule neta lam cun ziangso dil nan duh, thlacam thupi kan ti ṭheu i, tlawng hrang ti khi a tam, taksa thil khi tam kan cam. Neta si le lungawi thusim ding lawng a dang tel loin lungawi thusim ding pakhat cia kan ruat ta kei ka cucu lungawi thu kan sim tlang ding kan ti khatin kan ti ṭheu i an thei lawk lo lungawi thusim ding cu dil ding cu olten an ṭin piak. Lungawi thusim ni cun pol rero ka thei lo an ti thu ruat hri ni ko um ko ding e kan ti. Cule ah nu le kei khan kan rian hmaisa i cumi an ti khan ani khan cumi cawng in an run ruat thiam ve. Lungawi thusim ni an hawl thiam sal. Khatin neta cun olten lungawi thusim ding, dil ding ti vek a si le maw? An run tarlang thiam. Khatin a poimawh i cumi thil pakhat te kan tuahmi cun kan beisei ban lo thinlung hmuh awknak tla, phurrit hlawm awk le sim awk ngamnak tla, nu le pa thawi nel awknak tla, cule innsang khat i Baibal kan siar i thla kan cam i kan khawm tlang tikah cun biakinn i kan va tuahmi kha kha thotho si cu. Cule an hrangah biakinn ah khan vak hlah, cang hlah, thu ṭha tein ngai aw ti kha a hran i va sim a ṭul nawn lo. Hi tawk i kan tuah ringring ruangah kha kha biakinn ah ṭha tein an va tuah cih thei. Curuangah innsang i thlacamnak le khawmnak, family worship kan neihmi khin khi a bur i Pathian kan biak khawmnak ah khin mi a bawm tuk lawm a. Culo cun hrekkhat khi kum 15, 16 an ti i Obadiah kan siar ding ka ti, Obadiah an hawl ciammam. Baibal sungah Obadiah hrekkhat tla an hmu lo. Jonah tla an hmu lo ṭheu. Matthai ti le cu a thoknak si, thukham thar thoknak a ol. Timote kuat hnihnak ti le an kau ciammam. Ziah ti le inn ah an kau dah lo i biakinn lawng i an va kau tikah an hawl hmu thei lo. An ning a zak, an paih tla an paih nawn lo ti ve. Curuangah biakinn i kan va tuah dingmi pawl khi a ngaingai cun innsang ah kan innsang dinhmun thawi mi lawng i kan tuah rero dingmi si. Hiti tlan ka rel ṭheu i, family as a church. Innsang kha kawhhran vekin Pathian biaknak ah kan hmang ding. Cule church as family. Kawhhran tla kha innsang vekin kan nung ding. Cun innsang kha kawhhran vekin Pathian biakkhawmnak ah kan hmang fawn ding. Family as a church. Church as a family. Khami khan ke kan kal dingmi si. Cumi lam tuizan ah ka lo hlawm duhmi, Baibal kan siar tlang le ciammam ding i innsang khawmnak, Pathian thu zirh awknak hi Baibal ah ziang vekin saw in sim i a lang ti kha kan zoh tlang ding. Kan caan kan zoh phah kei, mizan kha kan sim deuh maw ti tlan ka ruat i, Semtirnak kan siar tlang ding kei uh. Semtirnak bung 4-nak te kha. Hitin thu lo ruah ta sehla, sermon vek ka in ruahsak lo maw? Zantin hiti zirh sermon vek maw ni ka hman ruangah. Pathian in lo le leitlun milai ah, vancungmi si lo milai rori ah nu le pa i hrinmi si lo mi pathum an um. Mipa ci i sem lo mi pathum an um. Milai rori kahpi a si lo. Le cucu kan vun pol hnik e, pathum lawng si, minung hi zat cun a hrek cia hman kan co lo. Oh, Evi, Adam le Bawipa Jesuh. Yo, mipa ci tel lo, milai le si si. Evi, Adam cu ziangtin maw? Pathian a kut rori in a tuahmi. Jesuh Khrih te mipa ci tel lo, sual ci tel lo. Pathian i hrilkengmi a si. Asile minung hmaisa bik kha Adam ti kha Baibal in mun tawkfang ah in sim leuhleuh i, cule Evi le Adam i fa hmaisa bik Baibal i hmin langmi kha zo so si? A nau? Amen. Bung 4 cang 1 kan siar hnik kei aw. Bung 4 cang 1, Semtirnak. Bung 4 cang 1 siar tlang uh si. Cun Adam le a nupi Evi cu an pawl aw i, Evi cu nau a keng. fapa a nei i, Bawipa ih bomnak in fapa ka nei a si," tiah a ti. Cuhrangah a hmin ah Kain a sak. Le tawk hi seh. Bulpak ih Pathian biak timi ah khan himi hi kan siar lo. Sinain himi hi a fiang zetmi pakhat si. Hi bung 4 ah hin Evi Adam in tlusia zo maw fate an nei ah? Tlusia zo. Eden hmuan ihsin dawi zo. Pathian ih camsiatnak tuar zo. Pathian a hnon zomi sinain Evi in tluksiat hnu ih fa a vun neih tikah ziang a ti kha, Bawipa ih bomnak thawn fapa ka nei. Tluksiat hnu khalah te le fa hi Pathian bomnak lawng in nei thei si. Pathian laksawng ti hi Evi in a hmuh cuang lo. Cutin Pathian biaknak ah fapa cu hmang thotho si cu ve. Bawipa ih bomnak thawngin a vun ti si. Cule a hnuai kan vun siar vivo a si le, cang 2nak in kan vun siar kei aw, ziang so a innsang ah thil cangmi kha. Cuih hnu ah a naupa Abel a hring sal. Abel cu tuukhal a si ih Kain cu lo thlo a si. Caan a hung rei deuh tikah Kain cun a lo sung ih a suakmi rawl pawl kha Bawipa a pek. Cuih hnu ah Abel khal in a tuufate suak hmaisa bik pawl a that ih a sa ṭhatnak bik Bawipa a pek ve. Abel tlun le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim zet. Le khanah khan Kain le Abel kha ziang so an tuah? Thawinak an pe. Thawinak pek cu ziang si? Pathian biak. Zo so hitei unau hi Pathian biak? Kawhhran a um hrih lo. Profet an um hrih lo. Pastor a um lo. Puithiam a um hrih lo. Family lawng a um, miphun hman a um hrih lo. Zo so Abel hi Pathian biak si? Pathian a um ti zo so zirh? Pathian biak ding a si ti zo so zirh? Raithawinak thawn Pathian biak ding ti te zo so zirh? A lungput ṭhat lo ruang le zumnak neih lo ruang ih cohlan lo hmang lawng si. Pathian cu a biak. A nau Abel Pathian a biak kha zo so zirh thotho si. Pi le pu le nu le pa lawng si. Zo so zirh ding Pathian biak? Aw, a nu le pa, Adam le Evi. Midang um lo. Curuangah innsang ih Pathian theihnak zirh aw, Pathian thei ding ih thlaici tuh awk ti hi tluksiat hnu khalah hin poimawh tukin Evi le Adam in an rak tuah thotho. Anmah cu thungai lonak ruangah hnon kan si ti cu an thei nain an sungsuak fate cun hi a riah kan ti siatmi, a thu kan ngai lomi Bawipa hi thei hai seh, kanmah vek si loin Bawipa lungtong hai seh, pehtlaih seh. Duhsaknak an nei. Zohman rin ding um lo. Anmah in an zirh ti cu Baibal ah in record sak lo nain anmah ih zirhmi a si ding ti cu zokhal ih theihthiam ci si lo. Cucu hinah hin kan hmu ih, le kan vun siar le hi kei cu tawkah, Noah te innsungsang kha Noah te innsungsang kha ram khat a si lo, continent pakhat a si lo, leitlun pumpuluk ah anmah innsang siar lo. Pathian lungtong dang pakhat hman an um lo. Anmah innsang lawng an si. Ziangtin sawn um thei khi aw, tunah Canada tuah tuah hi Pathian dodal in sual thluh sehla, nanmah innsang lawng nan tang thei kem? USA ram pumpuluk in Pathian dodal thluh sehla, kanmah innsang lawng kan tang lem thei kem? Ka fale ka zirh ṭemṭo paih lai kem? Bawipa, Bawipa, tiah ka fale pawl Bawipa ih kehram ah ka kunpi ṭemṭo thei kem? An minopi sual thluh sehla, ka pacangpi sual thluh sehla, nupinu hmuahhmuah naute suak pek tiangin an thiam hmaisaksak in sual tuah thluh sehla, ka innsungsang ka kin paih hrih kem, a thiam. A kil te ka kil thei ṭheu. Noah cu cucu a kil a si. A hruai a zirh a si. Cule kan vun siar hnik kei i, bung 7 cang 6 le cang 7 kha kan siar kei. Aw, a thuhla kan thei pam. Bung 7 cang 6 le cang 7 kan siar tlang pei. Tilet a thawh tikah Noah cu kum 600 a si. A nupi le a fapa pawl le an nupi pawl thawn tilet ihsin him dingah lawng sungah an lut. Le cang 9nak kan vun bet lawlaw ke. Pathian ih thupek vekin Noah thawn lawng sungah an lut. Pathian thupek vekin, Pathian thuthlun in Noah thawn lawng sungah an lut. Noah lawng in Pathian thu a thlun maw? A nupi khal in Noah vekin a thlun ve. A fapa pawl khal in Noah vekin Pathian thu a thlun ve. A fapa ih nupi pawl khal in Noah ih Pathian thu a thlun vekin an lut thlun ve. Tei kannih ih kan fale pawl kha an paih paih lo, biakinn kan thlenpi ṭan lo vek si lo. Kannih cu nu le pa in kan hruai in an thleng. Anih Noah cu amah in a hruai ih an thlun ve mei si lo in a nupi in Pathian thu a thlun ve. A fale an thlun ve, an mo pawl an thlun ve. Cuti ih mi hmuahhmuah an sual lai ih thil cang dah lo, rung cang ding ih Pathian rinsannak nei ding zirhtu kha zo so si. Hulung tei Pathian fial vek ih lawng sung ih lut ding in zo so hmin ke. Veng hnen te ti um lo, cumi khami te sungkhat ti um lo, amai family lawng si khai sa. Midang si lo, innsang ah an zir aw si. Innsang ah an sim aw si. Innsang ah Pathian rinsan ding an forh aw si. Innsang ah thulung ding an zir aw si. Cucu Bawipa in mal a sawm ih nain an sungte in Pathian thu an ngai ih him tein an um ti kha kan hmu leh si. Cule hinah kan vun siar leh hnik kei uh. Semtirnak bung 18 kha. Semtirnak bung 18. Cule cang 19 ah khan, cang 19 hi Sodom hrangah Abraham thla a cam timi kha si ih a context kha kan fiang mei ding ti aw. Sodom le Gomorrah kha a siat zik ih cutawkah Lot tei sung le an um si. Pathian in misual pawl ih ruang ih miṭha a hrem cih ding kha Abraham in a siang lo ih Pathian hnenah a dilsaknak thu si ih Pathian khal in zawnruah a tum nain cutin pahra hman an um lo tikah cu tisiat a rak tum si. Cutawkah Pathian in Abraham kha ziangso a sim? Thudang a sim lakah poimawh zet a simmi cu innsang thawn pehpar in cang 19 kan siar tlang hnik kei kan zate in. A dikmi le a dingmi tuah tahratin ka thupekmi pawl an thlun theinak dingah a fapa pawl le a sungkhat pawl zirhsuak dingin amah cu ka hril zo a si. Cutiin ka tiamkam ciami hmuahhmuah cu a parah ka kimter thluh ding a si, tiah a ti. Pathian in Abraham a hrilnak san kha thu dangdang tla kan thei ih, hitawk ih a hrilnak san pakhat a simmi cu ziang a ti kha, a dikmi le a dingmi tuah tahratin ka thupekmi pawl an thlun theinak dingah a fapa pawl le a sungkhat pawl zirhsuak dingin amah cu ka hril a si. Pathian Abraham a hril ah khan fate nei ih miphun tumpi cang ding kha Pathian in promise a rak pek. Cule ram co ding kha promise a pek. Hmin thanter ding promise a pek. Yo. Thluasuah pek ding promise a pek. A lo thluasuahtu tiang thluasuah an co ve ding. Amah lawngte a lo camsiattu lawngte cu ka camsiat ve ding. Hi tiang kha promise kha van in a tuah. Cumi a tel vemi cu a fale pawl tla kha dingte an nun ih a dikmi an tuah theinak dingah a fapa pawl le a sungkhat pawl kha zirh dingin ka hril a si, a ti si cu. Leitlun hrang lawngah hril lo, a innsang hrang khalah a si ti kha hinah hin kan. Curuangah aw, family i Pathian biak, innsungsang i Pathian thu zir aw timi hi thukham ihsin a rak lang nasa tuk zo. Thukham thar kawhhran hnen i zumtu innsang pawl hnen i zir awk thokmi a si lo. A bur i Pathian biak a um hlanah, a bur i Pathian thu zir tlangnak a um hlanah, innsang i Pathian thei ko zir awknak a um zo si. Cumi pial awknak a rak um zo ti kha hinah hin kan hmu tio. Le kan feh vivo kei, kan vun kan deuh kei kan caan a sau lonak dingah Joshua bung 24 kha kan kau kei aw. A malten cumi hlanah mituisa pa in a siar ko nain, kan vun siar tlang khawm ve rengreng kei cu Dan Peksalnak bung 6-nak kha. Hihi Kanaan ram an vung luh zawngte i Pathian i a thucahmi pawl lak i a cah telmi si i Dan Peksalnak bung 6 cang 4 ihsin cang 8 tiang kha kan siar tlang ding aw. Le siar uhsi. Maw Israel mi pawl, ṭha tein ngai uh. Bawipa amah pakhat lawng hi kan Pathian a si. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zaten, nan nunnak zate le nan thazaang zate in nan duhdawt pei. Tuihsun i ka lo pekmi thukham pawl hi nan thinlung sungah cam ringring seh. Nan fate pawl zirh sin uh. Inn nan um tikah siseh, leng i nan feh tikah siseh, sim ringring uh. Nan colh tik le hna nan ṭuan tik khalah sal ringring uh. Nan ban ah ṭem uhla a lo theihtertu dingah nan cal ah ben uh. Nan innsangka tlunah le nan kotka par khalah ngan uh. Hihi khawtlang huap in, khua huap in Israel miphunpi huap i sim awk zirh awk ding thu relmi si maw? Maw family thu saw si? A level kha family level i sim awkmi si. Israel miphun pawl hmuahhmuah family tin i amah family level i Pathian thu sim awk le hruai awk dingmi thu si. Cumi ah cun a poimawmi cu nu le pa in thok ding ti kha hinah a lang. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate nan duh. A vun ti phot i nu le pa. Cumi hnu ah nan fale kha nan zirh a vun ti si. Indianapolis lam hi thuanthuan nei tam i minung kha nan tam hi. Nu an pastor pawl hi relmi a si pa mi. Nu le pa pawl hin Sunday school hi rin ut tak in an rak thlah ti. An rak thlah vur vo i anmah cun tlung lan i khawm cu an rak khawm ding hmang kan ti rak khawm lo. Sunday school ṭhian fate hmuak in an rak sa lan ti pa ti. Nu le pa tampi cu an fate an duhsak. Anmah cu biakinn sung an lut lo. Innsang tampi, nu le pa tampi. Cuvek hi olte. Asal fale cu Pathian zaangfahnak in a rak hlawhtling tla um nain, san pa le i Pathian duh hmaisa lo na cu innsang tam sawn can hlawhtling cuang lo. Tuiṭhal kha youth camp in sawm i zarh khat sung. Cutawkah nu le pa i sim thei lo, nu le pa thawi mi aw ṭhi ṭha thei nawn lo. Pakhat cu kan khua i si hu vai an si. Kan khua um lai ah cun khua hlawh si. Camping ṭum ah khan kum 15 hrawng a si i nu le pa an ti thei nawn lo. Ziangah hi nauhak cu cutin a nung man maw ka ti. A kum ka rel duh cu hitawk i in zirhmi hi nu le pa i thok hmaisak ding si. Bawipa kan duhdawt hmaisa ding. Bawipa thawn kan nungtlang hmaisa ding. Kan pawlkom hmaisa ding. Cutin kan fale kha kan hruai ve ding. Sunday school sia siamah training ah zirhtu pawl an sim ṭheu. Jesuh kan neih lawngah nei ve dingin kan fale kan sim thei ding, nauhak kan zirh thei ding. Kanmah hmanh kan theih lomi ziangtik so thei ko kan sim thei ding. Kanmah hmanh kan ton dah lomi cu ziangtik so tong aw dingin kan hruai thei ding. Curuangah zirhtu pawl in Jesuh kan ton hmaisak a ṭul. A thuhla ṭha te kan theih hmaisak a ṭul. Cumi lawng kha kan zirhmi pawl kan khih ding tiah an rak ti ṭheu. Thil poimawh a si. Nu le pa pawl Pathian thu i kei tawp i kan tuhrut aw kan phum awk a si ahcun maw, kan siherh tluk i kan va zirh thiam lo hmanah a thu i kan umnak hmangin Pathian hman ding tete khi kan nunah rak nei i fale nunah rak hmang ve. Kan zirh thiam cawk lo. Curuangah cun tulai ah fale tla cun ka i zirhnak in hiti hmuh ding khi an rak ṭul sawn. Ziangahtile sim awk lun awk hi cu har pi. Sinain a thupte zohṭhim awk hi cu nun a neh ve thei zet ka kei cu zohṭhim tla. Tulai innsang ah cun theih ding thusim aiin zohṭhim ding hmuh ding tam sawn si ti tla kha pek cun ṭha ding ngai si. Voi hnih khat cu ka ti ṭheu i, in i rak thudar ah rak ruat lo in hi zirh pek si pa ni. Fate in nan cang tok ṭheu ni. Cule kei ka simmi ṭha tein ngaisak maw? One, two, three ka siar kei, one, two, three ka siar tete nuam teten nan kut kha nan vung sukter kei, nan hnar ah, nan hmur ah, nan khabe ah nan tok ding maw? Le one, in zoh maw, in hmu maw? One, two, three. Ka lo zoh i, ka lo sim dan i tu aiin, ka tu a dan i cawk tu nan tam sawn si tu kha. Nai pakhat hmanh a luan lo. Ka lo sim kha ziangtin so? Aw, nan cal ah, nan hnar ah, nan hmur ah a fiang ko lo so. Nan khabe ah nan tawp ding ti kha. Tu rori a minute pai ka lo sim i. Cucu, ti ka ti co. Duhsah te ti. Khaya, a cang lo. Ta, upa lungfim thuthleidan thiam man kha kan mit sawn a on tuk cu. Curuangah innsang ah hin kan ka in kan sim aw lo ding si lo ve, kan hmurka khan kan sim aw ding, kan zirh aw ding. Sinain cumi lawng kha fale nunah a neh thei lo. An hna i an ngai hnakin an mit i an hmuh kha a let tampi in an zir sawn ruangah innsang ah hmuh ding tam seh. Zumnak i a rah suahmi cangvaihnak kha hmuh ding tam seh. Pathian thu kan sungah a um timi kha hitawk ah hin a lang suak kha annih hmuh ding tam seh maw? Cumi kha thil poimawh si. Le si le kan vun feh hnik kei, hitawk ah hin malte pakhat te nutui dam pek salnak kha poimawh zet kan hrelh lo ding ka duhmi cu nu le pa i kan thawk hmaisak a ṭul tiah mitu ka puai duhmi maw? Cule ka khal in kan sim ding i tuahnak hmuh ding um khal in kan hmuh fawn ding. Curuangah si innsang kan biakinn i, biakinn lawngah hin kan fale in kan thlacam in hmu hlah seh. Kan inn rori ah kan pukbil hi in hmu seh. Yo. Kan Bible siar tla biakinn lawngah in hmu hlah seh. Inn khalah kan Bible siar in hmu hlah seh. Cumi hi thil poimawh si. Hi, cucu nu le pa i kan thawh a ṭul, cumi rualah pakhat te tawk ah a ṭongkam vun zoh hnik uh. Nan fate pawl zirh sin uh, inn nan um tikah leng nan feh tik khalah sim ringring uh, ti aw. Nan colh tik le hna nan ṭuan tik khalah sal ringring uh. A tawk i sal ti kha. Just talk. Hiti thuzir i zirh, sermon i sermon si lo timi hi na ṭong ah khan tel seh. Hiti kan ṭong menmen kan punghman ṭong ah khan tel seh. Cumi si tawk ah khan a rel kha maw? Cule kawhhran level si lo i family level i sim tikah hna nan ṭuan leng nan suah in nan um, nan thawh nan din khalah seh. Sal ringring a ti kha cun hiti ṭong, punghman kan ṭong ah khan tel ṭheu seh. Pathian hmin tel ṭheu seh. Pathian ṭongkam tel ṭheu seh. Pathian ruang a si kha kan ṭong menmen ah khan tel tam seh. Sal timi kha maw, hi preaching a si lo, just talking a si. Cumi ah khalah khan um tam seh, family level ah a poimawh zetmi si. Joshua bung 24 kha kan kau kha mi kei cu. Joshua bung 24. Joshua bung 24 khinah, cang 14 le 15 kha kan siar tlang ding aw. Cang 14 le 15. Curuangah Bawipa cu ṭihzahnak thawn bia uhla, amah ih hna cu rintlak zet le thinlung tak tein ṭuan uh. Nan pupa pawl in Mesopotamia ram le Izipt ram an rak biakmi khuazing dangdang pawl cu hnong thlang uhla, Bawipa cu rian uh. Bawipa nan rian duh lo a si ahcun tuihsun ah hin hril uh. Mesopotamia ram nan pupa pawl ih an rak biakmi khuazing pawl maw nan biak sawn ding? Asilole atuih nan umnak ram Amor miphun pawl ih khuazing pawl deuh so nan biak ding? Hril uh, kei le ka innsang cun Bawipa kan biak ding a si, tiah a ti. Mesopotamia ti kha Abraham ih pa Terah. Yo, khai Terah ih suahkehnak khuaram kha Euphrates, Tigris tiva pawl ralkhat ih Ur khua a si ih, kha khawh tawk kha Babylon ram ti tla a rung si thotho ih, cule Mesopotamia a si ih, cutah an rak um ih zuk bia in, cuih ta kha ko ve Haran an thleng, Haran ah Terah a thi. Cule Haran ah khan Siamtiangnak bung 12 kha Pathian Abraham a kawhnak kha maw Haran ah a si. An pok suak ih kha ti kha an feh. Cunah cun, cule khami ihsin tui kan siarmi kha cu a hlau tuk. Zohhnik uhla Abraham hman kha kum 100 a ti a si ko maw, fapa kha nei, kum 25 kha fapa run nei a rei zia cu. Cule a fapa Isaac kha kum 40 a ti lawngah nupi run nei lai. Cuhmanah fate khan nei lo lo ih a tin thla ih cang. Cule Jakob tla kha tin kum 40 hnu lamah nupi a run nei leh ih, a tin fate run nei, fapa 12. Miphun ih rung cang dingin kum rei a ṭul lai cia. Sinan cumi ahcun Jakob ih fale sal lai khan Izipt ah an thleng ih kum 400 renglo sal ah. Cuih an sal tan ṭum sungah kum 400 sungah cun in family kha miphun ah an cang, an kal. Curuangah a si, Pathian ih promise kha fate na nei ding ih miphun ah an cang ding a ti kha, khai miphun ih can kha ramtiam thlen ui va can si hlah ko. Hmelma kut ah ho miphun ah a cantir. Pathian in zoi kut khalah a duh a tuah thei thotho. Zoi ram sung khalah, zoi ukbetnak sung khalah a tumtah cu a tuah thei thotho. Pathian thil ti thei zia hi. Curuangah miphun ih a cantir kha ral pawl kut ah sal dinhmun ah a si cu. Pathian kut cu zianghman ih a khir thei, kham thei. An suak ih kum 40 sung nelrawn ah ni 11 feh kha an rinhlelnak le an phunzainak ruangah kum 40 feh a cang. Cucun ramtiam an va thleng ih Joshua hman kha ramtiam thleng hnuah kum ziangmaw zet a nungta tung ten si a rei ta. Cu Joshua a thih hlan te ih thil cang kha si tikah rei zet ka ti thei cu. Asinain ziangtin si maw Israel mi pawl hi thuanthu zingzoi, thuanthu sim aw sawng, thuanthu ngankhum, thuanthu zir aw vivo cingkeng zet an si ih cithlah thuanthu tiang in maw ngai poimawh zet an si. Curuangah si Jesuh tla kha Matthai ah ziangah so Jesuh Pathian Fapa a si, Siangpahrang a si ti dingah ziangah so cithlah pawl a chui ciamam ti le an miphun kha cithlah chui an si cu. Thudang in sim in cithlah a feng lo le cu an zum duh cuang lo thei. Sinain Jesuh hi hitin cithlah a sinak hi Pathian thutiam rung kim ho. Cule zum ding hrimhrim ho si ti kha cithlah zong kha proof pakhat ah a hmangmi si. Cucu Zoh uhla, ramtiam an va thlen hnu Joshua thih zawng a si tikah, khi pupa pawl ih suahkehnak hmun le ram mi zuk biaknak kha ziah so an hngilh thluh lo. Kannih kan Pathian hngilh pawl rualrual annih an mi zuk kha san ziangmawzat rei zo kha kan pupa le ziang an rak bia ti kha an cing lai cu. Khalam ah thinlung ziangmawzat a feh zo. Cule Kanaan ram an va luahnak kha an kiangkap ah miphun dang pawl kha khuazing biaknak si ve. Reipi ta khuazing, cun a tui an kiangkap ta khuazing. Pathian lungtun in an bet thawk rero thlang. Minung tampi ah khalam an hoi thawk rero thlang. Cutikah Joshua in a ko khawm ih nan thinlung ṭhen cat uh. Mesopotamia ram ih khuazing so nan biak. Maw tui nan umnak ram a neitu Amor mi pawl ih khuazing so nan biak. Maw mizuk biaknak hi ta amah theihnak ih lo ko suaktu. Nan cithlahtu nan pu Abraham fa nei thei lo hnenih fapa petu. A fapa Isaac hnenih fate petu. A fapa Jakob hnenih unau 12 fapa petu. Cumi kha miphunpi tuahtu. Sal an tan khal ih ban thacak ih hruai suaktu. Nelrawn ah minung a ting rual kha million 2 lawng an si ding ti si cu maw? Ziangahtile raldo thei hlir mipa lawng cakvak lawng kum an siahmi man kha ting 6 lai si cu ti. Kawlram dan a si le Kawlram hi family pakhat kha minung panga zin ih sia si cu Kawlram kha. Canada te ziang tiang sia kha thei lo maw? Cu thawn vun ṭuat sehla minung ting 6 cu vun bet uhla, million 2 hnakin tam sawn. Cumi rual kha lo thlo lo riai ten nelrawn ah hruai ih tidai cawm ih sa pe ih, sa pe ih, ral in an rak sim zik, an rak cimit tir tum ih a rak um ih, sun ah khentu um lo, thinghnem retnak ding um lo, khuadur a tuah ih ti vekin. Tin Pathian a kilkhawi ih ramtiam, ramtiam tla kha a lawngmi va luah si hlah kaw, a um ciang ih kha Bawipa in a dawisa. Cutawkah a ho khaw inn le lo cia, khuakulh cia pawl ah lo ram ṭha ṭha tuah cih ding, thlairawl seng cih ding um cia si a ti. Cuih thuanthu pawl kha Joshua a sang sang a sim, a sim, a sim, a sim ih zohhnik uh, kan thawhkeh ihsin tuihsun ni tiang Bawipa ih kut hlir ho khaw si kan thuanthu. Mesopotamia ram nan pupa pawl ih kut a um maw? Atu ih nan kiangkap ih khuazing pawl ih lamhruainak um maw nan thuanthu? Jehovah ih thuan kut neh lawnglawng si lo si. Kei le ka innsungsang cun cuih Jehovah a si kan rian. Hitawkah serve a timi rang ih kannih rian kan timi kha, kha kha a contract thawi nai lo bik cu Pathian hna kan ṭuan ding ti lam hnakin Pathian lawng kan be ding. Biak kha a hmaisa hmaisa kan maw? A contract rengreng zoh tikah khan Pathian hnaṭuan a ṭuan lo lam kha a rel cih lo. Khuazing maw kan biak ding, Jehovah so biak ding ti a si tikah khan biak, worship kha si hmaisa. Nan duh le nan duh duh khuazing hril uh ve dingah kannih cun Jehovah kan be ding. Kan thawhkeh ihsin tuihsun tiang kan thuanthu ah Jehovah hlir a si. Jehovah ih humhimnak le bomnak hlir a si ih kannih innsungsang cun hihi be ding kan hril a si. Nannih te a vun ti tikah cun an lung a fiang ih kannih kan Jehovah a si. An mizuk pawl hlon in an sual sir in Pathian hnenah thutak an ṭhat. Cumi hminsinnak lung tla cu nai. Kanah khan Joshua timi cu kei le ka innsang cun Bawipa kan be ding. Jehovah hi kan Pathian a si kan ti ringring ding. A hmaiah kan kun ding. Amah kan be ding a si ti kha hinah hin a sal. Le cucu tuihsun ni ah thil poimawh zet si. Innsang tampi khawm lo, biakinn thleng lo kan si. Kei le ka innsungsang cu biakinn kan thleng lo. Yo. Innsang tampi in Bible kau nawn lo kan si. Kei le ka innsungsang cun Bible kan kau thotho. Innsang tampi khukbil nawn lo kan si. Kei le ka innsungsang cun Jehovah hmaiah khuk kan bil thotho. Cucu tuihsun ni ah innsang tin kan stand pengmi si. Poimawh zet si. Cun kan vun siar em hi ke aw, Sam sungah kan vung lut thlang ding ke, kan caan a sau pang ding i. Sam 78nak kha. Sam 78nak. Kan hmu ti. Sam 78nak. Hinah cang 1 ihsin kan siar suk vivo mai kei aw. Cule ziangmi level a si ti kha kan vun ruat khawm ding aw. Maw ka minung pawl, ka lo zirhmi thu hi ngai uhla, ka thusimmi hi nan hna tun hnik uh. Nan hnenah thu ka sim ding. A cemciami kum le san ih thuthuk ka lo sim ding. Kan hna ih theih ciami le kan thinlung khal ih theih ciami, kan pupa pawl ih in sim ciami thu. Cuih thu cu kan fale pawl hnen ihsin kan thup lo ding ih, Bawipa ih huham le cahnak mangbangza pawl, thil mangbangza a tuahmi pawl cu a ra lai dingmi san khalah kan sim ding. Israel mi pawl hnenah daan a pek ih, Jakob ih tefa pawl hnenah daan a pek. An fale pawl hnen ih zirh dingah kan pu le kan pa pawl hnenah daan a pek a si. An fale pawl in anmah ih fale hnenah an zirh ih, cuih fale pawl in anmah ih fale hnen ih zirh sin vivo dingah pek a si. Zirh awk sawng ding hi san ziat sorry. Kha, nang le kei kha Sam cangantu san ah kan let aw ke. Sam cangantu in a hlan san ziat in a rel aw. Nan hmu maw? Kan ziat in a rel thawk. Kan pupa. Yo. An pu. Cuihsin an pu in khan zo sawn sim. Aw, an pu in Sam cangantu ih a pa le kha an vun sim. Hi Sam cangantu ih pu in Sam cangantu ih pa kha a fa a si ruangah a run sim, a run sim. Cule cuih a zirhmi fa cun Sam cangantu kha a fapa a si ruangah a run sim. Cuvekin cuih Sam cangantu hri pawl khan an fale an zirh ding ih, cuih an fale an zirhmi khan zo sawn zirh ding? An fale an zirh ding. Cu pawl in zo an zirh ding? An fa sin kha an zirh ding. Pu, pa, amah, pa, tu, tu sin. Cutiang hman a rel a si cu, kha lawng si lo ding nain hiti a feh vivo ding ti kha a sim si. Curuangah kha kha zo ih ṭuanvo a si? A ṭongkam ah khan pa, pa in a fa zirh ding. Church level si lo. Hi Sam cangan sang ah hin temple um zo maw? Biakinn a um zo maw? Um zo. Um tuk e, biakinn a um zo. Puithiam an um zo maw? Um zo ve. Daanthiam an um zo maw? Um zo ve. Profet te an um maw? Um e. Cu pawl in an sim ding a ti lo. Pa le pawl in an fale an sim. Cumi pawl in an fale an sim ding. Ziang ruangah cuih an fale pawl in anmai fale an sim sin vivo theinak dingah family level ah. Curuangah nu le pa ih in rak sim tawk lo ziang ti ṭha. Pathian zaangfahnak in Pathian kan run, kan run zung, kan run nei. Kannih tal in kan nu kan pa ih an ṭhelmi kan ṭhel pek lo. Kan nu le pa an ṭhel zo a si hmanah kannih tal in Pathian thu hi kan sak, kan hlan hi kanmah kan sim kan. Na fale na zirh ngah lo le na fa in a fa kha zirh lamlam. Na fa, na tu kha nangmah ih vun zirh ding ciammam kha ṭuanvo si bik lo. Na dam thei dam lo thei. Na tu zirh dingah. Na tuu kha cu na fapa ih ṭuan. Na fapa in a tuu, a fa a zirh theinak dingah na fapa kha nangmah in, na fanu kha nangmah in na zirh ngah, na ṭhen ngah. A fanu a fapa zirh dingin na fanu na fapa kha na zirh ngah, kan zirh ngah. No. Vun ruat ning uh, kan fale ih Pathian an biak dan, biakinn an thlen dan, Pathian thu an ngai dan, hla an sak dan, thla an cam dan vun ruat ning uh. Zohman kan hai ah. Cumi pawl an fale hi an hruai te maw Pathian thei? Cun ah, hihi poimawh tak si. Khai thu kha cipciar nawn ih hitawk ah hin a um ih, ziang ruangah so cumi cu a poimawh ti le, innsang ih Pathian biakkhawm a hlawknak pawl ti kha hitawk ah hin chapter 6nak ah. Cumi ah cun khai Saam 78 sirhsan an si ih, Saam 78 ih a simmi bangin kan fale pawl hnenah Bawipa ih dan kan zirh, kan siarpi ringring ding ih mangbangza tuahmi pawl kan sim ding. Cutin kan tuah asile a rah suah dingmi pawl cu a tuah. Kan fale pawl khal in Pathian an thei ding. Baibal sung ta kan vun siar hnik kei cu mitui kan thlen cin kha, cang 6nak si ti aw. Cang 7 ihsi khan cuti nan zirh asile, a result ziang a um ding, a rah suah ziang a um ding ti kha maw? Kan vun siar hnik kei cu. Cuticun annih khal in Pathian an rinsan ding ih, a thil mangbangza a tuahmi kha hngilh loin an um ding ih, a thukam pawl cu an thlun ringring ding a si. Annih pawl cu an pu le an pa, mi lungruh le dodal hmang pawl, Pathian an rinsannak ziangtik hman ih a hnget dah lo pawl le Pathian rintlak ih a um dah lo pawl bangtuk an si lo pei. Himi thu tein si, mizan ih teti, matui sun so teti ka than kha. Ka fanu hla sak kha le thinlung a pe lo, Baibal kan siar kha le thinlung a pe lo tuk ka ti rero, ka thinhar thu ka lo ruat kha. Ziangtin ka ti ding ka ti, Pathian hnenah thla ka cam, Pathian fimnak ka ti. Baibal ka siar tikah tui thu thawn pehpar Pathian ih zirhnak a um maw, Bawipa ih ni la a um maw ti kha ka hawl. Tunah cun himi kha Saam 78 kha Pathian ih lam khi. Cuti nan sim nan zirh asile nan fate pawl khal in Pathian an rinsan ding, rinsannak an rin ding. Mangbangza tuahmi pawl kha an hngilh lo ding. A thu an run thlun ding. Kan pupa pawl mi lungruh an si vekin mi lungruh an si ve lo ding. Kan pupa pawl Pathian ah rintlak lo an si vekin nan zirhmi pawl cu an si ve lo ding. A liam ciami Pathian ih mangbangza tuahmi si maw? Cumi cun rinnak a neihter ding. Cumi cun Pathian kut a hngilhter lo ding ti kha vuk ka vun sang tikah ka fanu a dunglam ah ziang so Pathian kut cak rel ding kha ka vun ruat ta ih Pathian in ṭum thum a thumnak ka thinlung a rung suak lo ding. Aw, cumi ka sim ding ka ti ka sim ih cucun a thinlung a thleng a si cu. Curuangah Pathian thu ih cu maw kannih ṭongkam vek si lo, a nung a si. Huham a nei ih Pathian tumtah a rah suak dingin cinung a pai si Pathian ṭongkam cu. Cuih cinung cu si kan tuh thei tawk kan tuh awk ding ih Pathian ih rahter ding si. Yo. Cule, cumi cu sehla hitawk ah cipciar in kan run hmu thei ding ih, cun tu kan caan neta lam ih ka lo hlawm duhmi cu biakkhawm tikah ziang pawl so kan tuah ding ti kha family worship ah kan innsang dinhmun a bang aw lo ding. A tluangtlam bik pakhat cu thlacam tlang hi si. Hi thlacam tlang hi tluangtlam bik si ih hitihin innsang khawmnak hi pa in a hruai a si ah, nu in a hruai a si ah, yo. Asilole fate upa deuh tla cu fale pakhatkhat in inn hoha si khalah a bur ih thlacam tlang rori ding kha a ṭha. Zang in hruai ka le maw? Cule a hruaitu tu in thlacam ding thupi a tuah cia tla ṭha, timtuahnak te nei tla maw? Cule a caan caan ahcun pakhat cio in thlacam thupi kan bur khawm fingfing tla ṭha. Cumi ah Baibal kan siar tlangmi sung ihsin thu pakhatkhat tal kan thlacamnak ah kan hmang ding. Baibal hmang ih thlacam tuihsun ih kan zir kha maw? family khalah khan tluangtlam zawng te vun hman theinak kha cuih Bible sung ta thlacam ding thu cu a hruaitu in a tarlang ci ding i, hi kan Bible siarmi bung khat kan siarmi sung hi thu te hi thlacam ah kan vun tel thei. Thil kan dil le lungawi thu kan sim pah hi maw vun ti thei. Cule thuṭhimnak ah ti khan Sam 23 kha tahṭhimnak te kha nain ka vun rel i, kan siarmi Bible hmangin thla kan cam kan tarlang tik ah siseh, Bible siarmi si lo, thudang hmangin thlacam kan tarlang tik khalah seh, lungawi thu sim ding, kan ṭulmi dil ding tiin kap hnih in um thei ṭheu sehla ṭha. Dil lawng si lo, cun lungawi thu sim ding lawng kha si lo, kap hnih fehpi seh kan fale kha i dil ṭul an nei i dil thiam ding. Cun dil lawng si lo, lungawi thu sim ding an nei tikah lungawi thu sim dah thiam ve dingin khami pahnih kha fehpi ci sehla ṭha. Ziangahtile family worship cu Pathian kan biak sisi i fale hnen i Pathian biak kan duh sisi a si ruangah maw? Ziangahtile kan fale pawl in thlacam i dil lawng a si lo, lungawi thu sim khal a tel timi le thlacam hi lungawi thu sim lawng a si lo, ṭulmi dil khal a tel ti an fiangnak ding a poimawh zet si. A ṭhatnak cu lungawi thu sim ding kan timtuah tikah lungawi thu sim ding kan hawl, kan ruat rero i cumi in thluasuah siar thiam sinsin lai. Yo, cumi a poimawh. Cun dil ding kan timtuah tik khalah kan ṭulmi dil ding kan hawl, kan ruat rero i cumi in amah Pathian kan ṭul zia tiang. Cuih tlunah Pathian hnohnannak le hnohnan kan thei maw? Pathian hnohnan. Hnohnan. Fale pawl in nu le pa in in duh duh deuh ti thei hi in hnohnan vek kha. Cu vek dingin si kannih kha. Kannih cu kan Pathian hi tlawngsia mah her vek hnawn in kan ruat cu. Thu kan ngai le in duh, kei thu kan ngai le in kik ṭau ti ka ti ta i Pathian kha mi kik man ṭe ṭe ding vekin kan ruat ṭha i kha ti si lo. Hnohnan zet in Pathian mizia thawn, a thianhlimnak thawn, a mi duhdawtnak thawn, a dingfel zia thawn, a thikthusiat zia thawn, a thinsau zia thawn, a mi zaangfah zia thawn maw? Kha kha Pathian mizia thei khawpnak khan hnohnannak a um thei. Pathian fale Pathian hnohnan ngam lo kan tam lai thei men. Pathian hnohnannak le rinsannak hi kha kan fale nei kha thlacam ta yo. Cule innsang thlacam ah ralrin ṭulmi cu sau tuk cam lo ding. Ziangahtile fale thawn kanmah bulpak ah saupi cikcian kan cam ding. Kan fale thawn a si le cu thlacam hi kan ti sau lo ding. Tawifel a mal thei tawk kha kan cam ding aw. Cule innsang khawm tuah hi kei khal ka rak fel mi cu a pek ah family meeting kan nei ah kan fale in complain mi si. Cule kei khal in cucu ka ti i ka lung a fim ci. Innsang khawmnak hi nun simawknak ah mi kan hmang tam tuk. Kha kha fale pawl innsang khawm kan ṭih tuk. Thlacam khawm ni kan ko awk cun nun sim ding kha an ruat i, ziangti kha kha nang an ra suak khawm i, ṭong caan a remcang tuk dai tin an to pawl si, duhduh simnak kha rem tuk cu maw. Curuangah innsang khawm kha nun sim ding a um tuk kha le riak hri aw. Nun simnak ah hmang lo ding innsang khawm kha Pathian biaknak lawng ah hmang ding. Cule a hran tein nun simnak hmang leh ding. Cumi te cu ka rak fel dah mi fel duh nawn lo ding si. Culole fale pawl innsang khawm an ṭih. Cule innsang khawm i a thupi bik Pathian kha pem ngah lo in bia maw? Nun simnak kha innsang khawm kha. Kha cu thlacam kan ti thei thlacamnak lo. Kan cem thei le Bible siar tlannak. Kan cem thei le thupi khannak. Kan cem thei a si le hlasak tlannak. Cule a tawi bik, a tluangtlam bik, a felfai bik ti vek tla. Hitawk ah hin tampi a um ding i, thuṭhimnak ah i biakkhawm tikah tuah dingmi pawl ti kha, thlacam le Bible siar le cuih sin hlasak le cule fale an pitling a si le siar te kha maw, Bible siar mi te si thazaang mi ngah mi kam mi kam khat kha. Cumi cu innsang fale no deuh pawl hlah cu. Cule thusuhnak um theimi cu ka pasal Khristian si lo ti tla. Hitawk ah cun nan um dingin ka lo hmu lo cu na. Midang kha vek nan rualpi um pang si le, i na siang ding nan bawm thei cu ni thu. Nupi Khristian si lo si. Innsang khawmnak ziang ti suak kan. A vek pawl tla. Cule fale no zet ziang hman thei hrih lo pawl a si le te ziang ti suak kan. An i tha sungah lo le nu in cawi ko si in a tawi zawng te i vekin maw neih dan tampi a um. Cun cule innsang khawm kha phungrit si hlah seh, phungkhai tuk in si hlah seh, tuak tlang in si seh. Cule thucah pali timi um ding cu tawk khalah a tikcu thawn, a hmun le ram thawn i kan i voi hnih khat cu mileng khaan ah kha kan tuah tam bik mi si. Cun voi hnih voi khat cu rawl ei cabuai ah kan tuah. Cun voi hnih voi khat cu rawl lak hlan ah maw? Voi hnih khat cu kanmah i ihnak khaan ah. Voi hnih khat cu kan fale ihnak khaan ah kan thawn vivo. Kha vek tlang in tlun lio khaan ah tlang kan tuah. A hmun ram thawn tla hi a ṭha. Cun kan fale an room rori anmah thawi thla kan cam tla a ṭha. Cumi pawl tla khi a poimawh. Cun tikcu tla kha kan rel khawm ding kan man caan fale ka ṭuan cu a si le tikcu hawl khawm a ṭul zet. Cumi ah mai man caan ka fale cutikah kan man ṭul kan tuah ding ti mai lo kan fale na ṭuan le busy zet pawl cu anmah rel tiin hi tik caan ah remcang ke ti ve kha maw? Kha vek tete pawl tla poimawh zet. Le khami a ti dan ding milan pawl ziang zet tawk ah ding i, cule a rah suah pawl, a ṭha suah pawl khal Pathian in tiammi pawl a um ding i, cule harsatnak ziang pawl so kan ton ṭheu timi tla kha hi tawk ah hin a um thau. Cumi tla thuṭhimnak harsatnak kan tonmi cu kan tuah rero nain effective lo, zianghman sullam a nei lo. Thlaruk kan tuah zo, kum khat kan tuah zo i, zianghman rah suah kan hmu cuang lo ti tla kha piak si kan ton ṭheu. Cun kan thawk nain hi zarh hnih thum kan thawk i kan ti thei lo lala, kan bansan lala ti khal kha piak. Cun kawkawknak ah, thinhengnak ah vung cang tla kha piahtana pakhat si la. Hi piahtana dangdang dawnkhamtu a um i, cumi kha ziangtin kan bawm aw ding timi pawl tla hinah hin a um ding. Cun family worship hi thukham hlun ah ziangtin a um, thukham thar ah ziangtin a um ti kha. Le thukham thar ta, pakhat te kan siar ke cutin kan cawl ke aw tuizan cu. Efesa bung 6 kan kau tlang pei. Efesa bung 6. Efesa cakuat hi zir sehla ti ka ruat nain, nain ka ziang si maw kan bang ding ka thei cia lo hi Pathian kawhhran pawl ziangtin kan um khawm ding ti kha si tikah rundamnak thu a tel i, Khristian nun a tel i, Pathian tumtah a tel i, i kawhhran kha family pakhat vekin in tlang khawmnak a tel i, kawhhran pakhat sung i innsang tin thupitnak pawl khal kha tel tikah a kim zet maw ti tlan ka ruat i, sinain ka thinlung ka ṭhen fel hrih lo i, thaisun ni khat te sun zirnak kha a hlawk thei ding bik kha keimah khal in i ka beisei i, cutin Timote cakuat maw, hi maw ti kha khuimi in so in huap kau deuh ding i kan caan neih zat thawn kan hlawkpi ding ti khi si. Cun tuiṭum kan thu ahcun Pathian biak ti kha, Pathian pehtlaih ti kha maw, bulpak zong in, family zong in, a bur zong in ti kha tuiṭum ah cu ka focus mi si i, cumi hoi deuh in, khuimi cauk deuh in tuiṭum in bawm ding ti kha, keimah khal i cuai ka thlai rero lai mi si i, le Efesa bung 6 kan siar hnik ke cang. Cang 4nak te kha kan siar tlang aw. Nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Cu ai ah Khristian nundan ziaza le zirh-awknak thawn cawm uh. Le zoi hnen i ṭuanvo pekmi si, nu le pa hnen. A si le kawhhran a um zo maw? Um zo. Pastor um zo maw? Um zo. Efesa khua i pastor cu Timote. Pastor um zo, kawhhran a ding zo. Asinain fale Khristian nunzia le zirh-awknak thawi cawmtu dingah zoi hnenah so ṭuanvo pek si thotho, nu le pa hnenah si. Curuangah thukham hlun hi cu kawhhran a um hrih lo i nu le pa hi ṭuanvo a pe ti tla kan ruat thei a si cuang lo. Kawhhran a din hnu khalah, pastor a um hnu khalah, tirhthlah an um hnu khalah, pa le nunzia zirhnak le Bawipa thuhla zirhnak cu nu le pa in ṭuanvo thotho a si. Cangantu pakhat cun kawhhran in nu le pa ṭhen ding i nu le pa in innsang ah fale an zirh ti kan fiang thei ti aw. Curuangah nu le pa in fale kilkhawi le zirhnak kha kawhhran in in ṭhen ding. Cumi hmangin nu le pa kan Curuangah Sunday school sia siamah tla hi an hlawhtling tling lo ti kan in nu le pa in zoh kan si. Kan fale pa hi a rah le rah lo hi nu le pa Sunday school kha cu a thei in bawmtu si. Nu le pa in dinpitu, nu le pa in bawmtu, in simpitu, thla in campitu, in zirhpitu si. Mawhphurtu ngai cu nu le pa. Kan fail, kan fale an fail si le Pathian hmaiah mawhphurtu cu nu le pa kan si. Cule kan fale Pathian thu i an ke an kar tik i a lungawitu ding bik khal kha nu le pa thotho kan si. In lungawipitu ding cu midang dang kan si. Yo. Curuangah kawhhran a din hnu khalah fate sim le cu nu le pa in ṭuanvo thotho ah Bible in a ret a si cu. Cucu kan thih tiang si ding. Cule kan siar ngah lo thukham hlun thotho. Malaki bung 2 cang 15 ah khin Pathian in nan nupi pawl thawn taksa khat le pum khat ah lo tuah si lo. Cuti a lo tuahnak cu ziang so a tumtahmi ti le fate nan nei i Pathian minung ngaingai an cannak a si. Kha Pathian minung i an cannak a mawhphurtu cu nu le pa. Fate nan nei ding. Cui nan fa cu Pathian theitu ṭihzahtu nan nei. Kha Malaki bung 3 cang 15 kan hmuh thotho mi si. Le curuangah tuisun ah nu le pa kan mawhphurh a tum. Innsang ah Bible siar tlangnak, Pathian biak tlangnak, thlacam tlangnak, kan sak thei a si le hlasak tlangnak. Innsang ah hi cun a cang thei a si le guitar nu khal i thiam lo, pa khal i thiam lo cu ziang ti ṭha. Pakhat khat in kan tum thei nerno a si le guitar le hlabu le Bible hi cu innsang ti lah um te. Hi lamah guitar le tla hung lo pi ti aw. Ang lo le second hand ṭha tuk. Hlabu um seh, innsang. Bible sung kim te kan nei ding. A siar thei hrih lo kan fale hrang khal kha kan lei sak cia ding. Cule a siar thei ten kan siar, a siar thei hrih lo in tikcu a hung kik ding i an siar. Siar thei hrih lo in siar thei pawl i siar kha an daw thei zet hau. Duh zet i kan siar, thupi zet i kan siar i siar thei hrih lo pawl in an tuah ve duh tuk hau ti. Cutin innsang ah cun Pathian biak kan kai. Cucu a rah ding kha promise in pe. Yo, cun ṭuanvo kha in pe. Cule ṭuanvo in pe i thutiam khal in pe. Curuangah himi ah hin kan thla kan thlah lo thei. Cu lawng si loin ṭuanvo in pe, thutiam in pek lawng si loin Pathian cu biakinn lawng ah si lo. In pekmi kan inn si khal i kan biak. Inn si kan biak. Company si kan biak. Motor sung ihsin kan biak. Lamzin a sersiammi leilung par ihsin kan biak. A sersiammi tili tiva ihsin kan biak. A sersiammi thingkung hrampi par ihsin kan, hrampi hnuai, thingkung hnuai hrampi par ihsin kan biak. Hihi Pathian sersiammi hi Pathian khuitawk ihsi kan Pathian kan biak. Pathian Curuangah Pathian bulpak in innsang kan biakkhawm kei uh. Innsang Pathian kan biakkhawmnak in a bur i Pathian kan biakkhawmnak kanmah kan fate. Innsang kan siarmi kha si biakinn ah kan sim awk i kan siar. Innsang kan sakmi kha biakinn ah si kan sak thotho. Innsang Pathian ṭihzah an zir le biakinn ah a hran in an zir lo ding. An hrangah thil thar le tuah har a si lo ding. An tuah kel a si ding ih, pumpe zetin biakinn kha. Culo cun biakinn ah kan fale hi um ngaihnak an thei. An vavai lutuk. Ziangahtile kha caan tam sawn kha an tuah dah lo ih, Sunday voikhat te an ra tuah tikah hin nai pakhat pahnih te sinah hin har an ti tuk, um ngaihnak an thei lo. Hla kan sak ih, mikmak an thei lo. Bible kan siar, thu kan sim, a mikmak an thei lo. Thla kan cam ih, a mikmak an thei lo. Ziangahtile inn ah kan tuahpi lo. Curuangah an hrangah biakinn kan tuahmi kha thil a si. Kan innsang, kan family kha kawhhran vekin kan hmang kei. Cule kawhhran zumtu umkhawm kha kan tam kan malah family vekin kan nung tlang kei. Cumi thil poimawh a si. Thaizan ah cun a bur ih Pathian biak, kawhhran minung pawl ih Pathian kan biak tlang dan ti kha ziangzat lai kan hlawm a tum ve ding aw. Pathian kan zate rak thluasuahnak in peksak seh.